Khulumkha joto Mukthang TV nai tongo khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng tini thik o jora phai sokbaijak hathai kotor mela o. Omo hai khe no nok nugwi mankha na ani uklogo kebo bike bai phaio kebo ba thangwi tongo. Chwng omo hai khe no chwng thik o jora o hathai kotor mela ni gate bwskango phai sokbaijak. Tabuk yang Khowai ni simi phaimani hwnkhe yang Yagrakla habo thik Khowai border o, hwnkhe yang Sodom simi phaikha hwnkhe Debrakla habo. Omo hai khe no nugwi mankha na dal bidal kebo ba thango kebo phaio bike bai mang, eko bai gari bai khlaiwi. Omo hai khe chwng tini o jaga o thangnani bagwi nongo mangpili phunukna bagwi chai tongnai. Amo hai khe no miya o mela no cheng samani wngkha miya chati kwthar mwswngwi rikha chini CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia ni yak twi tai longio tongo EM Suhel Debbarma tai o amchai no MDC Robindra Debbarma tai kwcham MLA Brisiketu Debbarma. Hwnkhe phaidi chwng bising mangpili nalai no nai tongo Mukthang TV puila chini paithak jora chai kwrwi. Hambai. Ani jora lelaya, o rwchapmung ang rwchabwi nwng kwrwi gothokya. Saichung sak kaisa kha bai kok sao, khano no thari masiya. Mukthang TV nai tongo khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng thik o jora o hathai kotor mela bwskango, mwtai bwskango phai sokpaikha. Amo hai khe no nugwi mankha na mangpili ani uklogo kebo ba mwtai prosad saro, kebo ba dhup kati kaio, kebo ba amo hai khe dal dal kwbangma manwi khwnwi rok oro prosad rok sai mano nok nukha na. Yango kebo ba pun ratharo tok ratharo abo hai khe no nok bai ang chaitok lainai. Khoroksa khoroknwi borok bai chwng oro hai kok sanani bagwi bo tamo twi bo oro phaikha tai bahai ma tongjakha abo, abono twi no chwng khoroksa khoroknwi bai kok sanani bagwi chaitok lainai. Amo hai khe nok nai tongwi choi kwrwi Mukthang TV. Ani mung to Udoy Debbarma. Para borok ni hai. Para wngkha to Saraswati para. Saraswati para. Hwnkhe tini tamo rik sawi oro tini phaimani. A kok rok sana tha hwnkhe to amo to ang maya wng thang do, ang to ero ekjon gari driver se ang, no moro bisi aswk poito bosa ya ang mwtwi rok hwnkhe khe ang to amo rok aswk siya. Siya ni bagwi, ang khe gari driver, gari driver se ang mwtwi rok no bisi saibo maya ang nugwi agoi haikha a kok se. Hwnkhe nwng bisi bwswk romwi oro go nwng gari driver hisabe haikha na? Ang waibrwi jora tei phaikha ta ero. Waibrwi jora tei phaikha na, hwnkhe bisi waibrwi phaikha. Hwnkhe nwng sembar rok slai taklai buma hai kisa swk swlaijak mung rok, amo hai rok nung. Tak thwk jora tei to swlaijak mung, ero o to bebak no kaham no nugo. Hai phano chini yango jara tongnai rok ni bisingtwi ang to driver lama rok hamya ni bagwi morok ekdom Tiprasa area o kisa phano choliya a kok se sao. Hai phano chini bukung kolok rokni bisingtwi hwnkhe to teibo se develop wngkha mung. Tei chini bukung barani bisingtwi chwng ang kaham se nukjakya kho. A kok se nokno sana sao. No hambai Mukthang TV ni bagwi hambai rwo. Norok i channel ni bisingtwi teibo kaham khe phunukdi. Chini Tiprasa rokno phunukdi. Hai phano chini Tiprasa area o mwtwi wng tongma jwngjalo kwlai kwlwk tongmani no bebak no phunukdi, hai phano morok lama rok chaya ni bagwi ang driver hisabwi nokno sao do. Hambai. Hambai. Hwnkhe khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, bo to oro mwtai rinani bagwi hai borok, bo oro gari driver hisabwi phaio, hwnkhe oro tamo tamo tong, tamo tamo kwrwi abo khwnai mankha swrai swrai khaino. Amo hai kheno chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Khoroksa khoroknwi bai, nok nai tongwi soi kwrwi. Sagar dara kisa oro. Yang, yang, sagar. Sari kuni ya, borok nai mani. Ang Khowai ni. Yang, yang, masih yang, yang. Khowai ni phaijak. Ang duita phaijak. Nini mung tamo? Simon Debbarma. Simon Debbarma. Tam norok sawi tini phaimani oro? Ang o tani mansa tongo kaisa tok. Da mansa tongo, amoni bagwi ang phaimani. Tak ma rathaya kho. Line ang line tongjak, ani borok tongma tongo. Ang oro phaijak. Dita. Kino jindal tongo onek. Nini gari gora ni bagwi jindal lama hamya. Plus nini gari jam wngjak. Chwng oro tabuk ono jindal phaijak, parking kaham khe maya. Nini lama ni payment tongo, onek bel tong ta, atita. Hwnkhe koita ni simi oro phaikha na? Ang duita phaijak. Duita o phaimani? Duita phaimani takhum paiya kho? Takhum paiya kho ani. Oh, acha. Hwnkhe nwng bisi bisi romwi oro go? Ang protibon phaijao, sema bo ratharo, ang taklai bo ratharo. Taklai bo ratharo, ang line o tongo, ani borok tongo, ani kumui tongo, line o tongo tabuk. Mwthang ma rathaya kho, duita phaimani. Adita. Hwnkhe khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, bo bisi burung burung o phai tongo. Hwnkhe borok kaisa no sao, o jaga o kisa gari parking rok ni bagwi kisa borok problem salaio. Amo hai kheno chwng teibo kok sanani bagwi chaitok lainai. Norok omo hai kheno nai tongwi soi kwrwi Mwkthang TV. Khapang takhuk tei bukhuk song chwng hai, hani hai chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Oro norok line bwchajak nukha na, kebo ba pun rathani, kebo tok rathani, abo hai kheno chwng nokno phunuknani bagwi chaitogwi tongo, hathai kotor mela no. Hwnkhe norok nai tongwi chwng khoroksa khoroknwi chini oro bukhuk song bai bukhuk, takhuk bukhuk song chwng kok sana bagwi chaitok lainai. Yong kisa kok sakhe nini para boroni hai? Ang Kolgaisani. Kolgaisani. Oro tamni rwksai phaimani? Chini o mela bagwi phaima ta. Mela bai phaimani. Oro rathana bagwi hai? Tok rathana phaima. Ani sabo haima, amo bagwi changmani. Oh. Hwnkhe koitani simi phaimani nwng oro? Chi sata rok phaima ta. Sata phaimani. Hwnkhe tabuk phano rathar manbai kho? Maya kho. Bahai ma tong nwng oro mela phaiwi? Amo to kaham no, sema se bangkha ta taklai. Sema se bangkha na? Taklai bangkha. Hwnkhe nwng oro bisi brum brum da oro tok rok rathar bo? Bisi brum brum ya, o je chak mang ha phai ta. Chak je ha phai ya ta. Hwnkhe bisi bwswk romwi nwng oro phaikha na? 3 bosor jora phaikha ta. 3 bosor jora phaikha. Acha, hwnkhe khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song. Chini yong bwrwi khoroksa bo 3 bosor romwi jortwi bo oro mansa khai paijak. Hai kheno chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Chini yango takhuk bukhuk song bai. Sagari dara puila saka yang kemo nasik. Oh. Ni para bo sagari. Ani para Mara Haduk. Mara Haduk o. Oro koitan sim phaimani? Ang hor 3ta bwchai phaimani. Hor 3ta o. Tak phano mane paiya kho? Tak phano ma rathaya kho. Hwnkhe bahai ma tong abo amswk khai ko? Emne khai to semani selai khe taklai tei mojomano borok bo bangkha. Hwnkhe baksa 12ta o phainai rok bo ma rathaya kho, tabuk tongbai kho. Hwnkhe aboni bagwi ko tabuk line no bwchai ma tongkha ta. Hwnkhe nwng oro bisi bwswk romwi rw? Ang prai taklai bai atei tobo 6-7 bosor rok le phaijak no o jaga. 6-7 bosor. Tai bomo hai mane seman se taklai bomo hai changes rok nukha? Change to mane borok ni bisingo khe seman selai taklai bangkha ta. Bohot bangkha taklai. Sema ang puila phuru khe phaiya, bui salaio, bangkha hinwi. Ang taklai first o phainai hinwi naimani bono bango. Aswk ta aswk. Ani mung tamo? Ani mung Omendra Debbarma. Khwnai ma khwna khapang takhuk tei bukhuk song bo sema to phaliya, hai phano taklai phaimani nugwi belai kheno khatung khatang laijak. Gama hai kheno chwng teibo kok sanani bagwi side lainai. Yong beon hai sagari yang nasikari yang camera. Boni phai. Belphang. Belphangni. Nini mung tamo khe yong? Bunimala Debbarma. Hwnkhe nwng oro koitani simi phaimani? Ang emne 9ta rok, 9:30ta rok simi phaimani. Tini phungni 9ta ni? Hwnkhe tamo twi phaimani nwng oro? Tok tubui. Tok tubui mansa khai ta? Mansa swbaina bagwi. Hwnkhe tabuk nwng mane rathar bai kho tok rok? Rathaya kho. Hwnkhe khwnai ma khwna khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng abo hai kheno chwng teibo kok sana bagwi chaitok lai yang bisingo hama pancha hama wngwi tongkha. Hai phano chwng yang je khoroksa khoroknwi tongnai rok bai chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Hwnkhe sagari, yongni. Ani khai ang bwra jola kisani Bimal Debbarma to. Ani bwrwi chaitang himaro line bwsakni ang tang malai wng tongkha ta. Aboni bagwi tam channel mo? Muktang TV. Oh, Muktang TV no ang belai belai hambai mo, ani bwrwi no tang malai khe chakamo ta. Ta oro network ni bo problem kisa maya wng tongkha ta. Hwnkhe tang malai khe chakamo maya tong tongkha ta. Aswk kok, hambai. Thok yong, mane bisi bisi romwi no oro. O, ang gan kha nukhungni bagwi ang proti bosor no phaio emne amro. Hingke tini ono bir wngkha ang 4ta o, horni 4ta o phaimani, ani bwrwi o line bwchamani tak mo maya wng tongkha. Nahar naikhe ang kuchuk twi bo maya wng tongkha ta. Mane abo borok bangmani bagwi de maya wngwi tongkha na? Belai borok bang thangkha bwla, hingke line bo u kisa wngkha, wng thangkha ta discipline sara wngwi wng thangkha ta, line rok cross khai khibai khe ta bui. Hingke sema rogo phaio na? Sema rogo phai dara ang emne kaham no oro phaimani. Ani khe nukhungni bagwi oro ang proti bosor phaio, tak twi ba 3 bosor dhori ang oro phai mwtai khai tong ta. Hingke sema rok slai taklai bisuk borok? Semani slai taklai onek borok nukjak ang dara hai do. Hingke oro to sema kai teisa ang taratari no sarigo phaima ma khe borok kom nugwi takhai onek borok kwbangma nukha ta. Hambai dara. Hingke khwnai mankha na khapang takhuk tei bukhuk song. Abo hai kheno chwng teibo nokno phunuknani bagwi chai tonglainai, norok teibo amo hai kheno soiwi nai tongo Mwkhang TV. O sumui ang subui ani jora lelaya. O rwchapmung ang rwchabwi nwng kwrwi gothokya. Saichung sa kaisa kha bai kok sa. Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk khoroksa khoroknwi bai kok sanani bagwi chai tonglainai. Omo hai kheno chwng nok khna, sagari yong puila swkang. Ang sagari ya. Yang ni phaimani sagari. Nini sari? Sundrai ni, Baijal Sundrai. Ha? Baijal ni. Baijal ni. Tamo tei oro tini phaimani? E kom tok rasna phaima ta mela o, Bormura o. Koita ni simi phaimani o jaga o? Horni 3ta phaimani. Horni 3ta phaimani. E tabuk phano paiya kho? Ihi, tabuk phano paiya kho, tei kara thabai kho, tabuk rasna maya kho. Bisi bwswk romwi nwng o jaga o mela o phai tong? Wngkha 10 bosor o. 10 bosor o. Hingke semani slai taklai buma hai mane borok da bangkuk na? Sema lai khe taklai khe bangkha. Khe bangkha. Hingke khwna rok buma hai rok no? Khwna rok khai ba tai kisa se komwi ma mano. Tak tini khlai khe ta khlai komwi wan tei se borok. Hingke nini nukhung bai khe tamni bagwi surimung oro haimani? O, iko kaham kwrwng rok tongthok hwnwi, chari churi tongthok hwnwi. Iko ma mansi khaiwi phaima ta. Abo phol kang khai ko ratham phaikha ta. Hingke phol wani kahai de ma tong, naki agi je khai mani pore pholi? Pholi wani he ratham phaikha ta tini. Ratham phaikha ta. Hingke khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuk song. Obo hai kheno borok tok ratha laimani, mwtai yok mani laimani, borok pholi lai no oro bosor brum brum, bisi brum brum no borok oro tok ratha laimani. Ang abo hai kheno tei bo kok sanani bagwi chaitok lainai. Ei sagari yong ni para borok. Ei yong sagari ni para borok. Sagari basi. Yong sagari ni. Oh, ani para khe to Longkopura o. Tini no prothom phaio ang. Hingke phaimani iko omo hai nukya kho ta. Omo hai khe borok bangma nukya kho. Hingke tini prothom phai buma hai ma tongkha, mane? Kaham to, kaham no wngma tongo, hingke iko belai borok bangma bai kosto wngkha ta chwng. Chwng 3ta o phaimani. Tabuk iko chwng buini last kwlai tongkha. Abono thangmani. Khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, hingke chwng teibo abo hai khe chwng chaitok lainai. Mane oro nwng tini puila phai tong ang tei? Tini prothom phaio ang. Agi kai khwnai tong phano phaijakya ta chwng. Khwai town o tongo hwnwi phaijakya ta. Hingke chwrai gwnang ba hwnwi. Hingke tabuk khai khebo phaima kha ani busukni bagwi hwnwi phaimani. Hingke busukno khe khulum riwi no buphasong bai ri hoka ta. Hingke ang khai kotok rathana phaima mas ma rathaya kho. Hingke mane tamo wansuk oro amtwi khe mwtai khulum rikha, asa pholi mani hai ma to? Asa pholi ma hai wngwi no chwng phaikha. Chwng je mansa khaimani, chwngno kaham kwrwng khai tongdi hwnwi chwrai achai phuru mansa khaimani, aboni bagwi chwng rathana phaio. Hingke khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, kebo ba sakni bagwi, kebo ba nukhungni bagwi, abo hai kheno chwng teibo mangpili phunuknani bagwi chaitok lainai. Norok nai tongdi joy kwrwi Mwkhang TV. Chwng abo hai kheno chwng yango tei bukhuk song bai kok salainai. Ni sagadi yong ni para. Ani khe Mosrai para ni. Ha? Mosrai para. Mosrai para ni. Tamo rok sawi tini oro phaimani? O, ang tini ko baba Borma no ko bisas khai bono suron khai phaio ang nukhungni bagwi. Kaya nungya khaiwi. Bisi bwswk romwi nwng oro phai? Ang 10 12 bosor wng nang wng tongmani ta. Ang borok soro wngko sema rok khai nogo tharo taklai ang bini joron phaina hinwi ang phaikha ta. Amtwi. Hingke je age nwng lai thangnai salni simi phaimani, taklai phaimani mane borok rok buma hai nukha. Oma, onek borok bangkha. Sema rong slai taklai onek bangkha. Ang sema phaiya. Sema phaiya, mane o thangnai rong slai. Ang bangkha, taklai bangkha. Hingke tam wansukno twi tini oro no phaimani? Nukhungni bagwi. Nukhungni bagwi. Nukhung kaham kwrwng khai tonthung ang bono santa. Kaham khai tonna bagwi. Hingke lai thangnai salo je 12 bosor khaimani, abo asar da pholi? Pholi o. Pholi. Pholi. Pholi wngwi phai. Acha, hingke khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, nukhung bagwi borok asa pholiwi bo phai tongmani, hingke abo hai khe chwng norok bai teibo kok sanani bagwi chai tonglainai. Yango chwng teibo tola, yang tola thangwi chwng norok kok sana bagwi chai tonglainai. Abo hai khe nai tongwi. Sagare bachwi boroni phai tongmani? Ang de, Hatisorani. Hatisorani. Koitani simi tini oro phaimani? Chwng 8ta rogo ongkhoro nokni. Phungni 8tani simi. Tamno rwksawi tini oro phaimani? Ang iko nukhung nokni bagwi mansi khaimani, mansi surungna hai. Bisi bwswk romwi rogo nwng oro mansi khai? Balukha, onek wngkha, balukha mansi khaimani. Mane boso brum brum, bisi brum brum phai tongo? Phaio. Hingkai mane nwng aswk bisi brum brum phai tongmani abo asa da pholi tong? Asa pholio, asa pholiwi phai tong ta. Hingkai bachwi mung tamo? Ha? Mung tamo? Arati Debbarma. Hingke khwnai mankha khapang takhuk tei bukhuk song, borok nukhung bagwi mamang obo hai kheno phai tongmani. Chwng obo kok sana bagwi teibo chai tonglainai. Abo hai kheno nok soi kiri nai tongwi Muktang TV. Kuchuk kherengbar bahai motomno swbano kholwi rwno. Kuchuk kherengbar bahai motomno swbano kholwi rwno. Kuchuk kherengbar. Kuchuk kherengbar gonta asuya, gonta bai khorna buya. Kuchuk kherengbar gonta asuya, gonta bai khorna buya. Motom twi lwlwk kherengbar bubar, kajuo mwchang khamu. Motom twi lwlwk kherengbar bubar, kajuo mwchang khamu. Kuchuk kherengbar bahai motomno swbano kholwi rwno. Kuchuk kherengbar. Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng haino haino nugwi mankha na, chwng hatai kotor mela o oro nongo mangpili phunugwi tongmani. Abo hai kheno chwng teibo kok sanani bagwi chaitok lainai khoroksa khoroknwi bai. Hwnkhe norok abo hai kheno nai tongdi yango chini dara song bai chwng salani chaitok lainai. Sagar dara mane bo jagani phaimani? Ang Khowai wngkha Hatkatani phaio. Hwnkhe iko phungo phaimani tabuk tok rathar baiya kho. Onek bir wngjak phungni hoite wngkha 2ta o bwchamani, wngkha line bwchamani tabuk rathar maya kho. Hwnkhe onek no bir tini, hwnkhe khwna wngkha tam wngkha nangna phone groho nangnani bagwi tini belai bir wngjak ta. Amswkno. Mane tini, mane khwna khe raimaya tini simi no, naki next dino tongo? Khwna raiman na, mane wngkha rathar man na. Haiphano wngkha sanja rong simi raimaya, grohon nangman hoite maya na ta. Aboni bagwi tini somoyo grohon nango aswk simi. Haiphano iko tini no bui jotono phailaikha ta, haiphano first tini sob somoi no first ono wngkha starting o bwla, borok bang ta teibo kwbang khai. Aswkno. Tongmani khe bisi bwswk romwi mane nwng oro phai tongmani o jaga o? Ang to protek bosor no phaio, kaham kwrwng tongkhe protek bosor no sophaio. Hwnkhe semo bo sophaio, iko taklai bo sophaikha. Hwnkhe atei ang cherai ni hoite sophaio oro, cherai ni hoite sophaijak ta. Hwnkhe takswk jora atei 20-25 bar no sophaikha oro Bormura o. 20-25 bar bolte 20-25 bosor sophaikha? Sophaikha, sophaikha. Hwnkhe tamno twi oro phaimani? O, iko, oro phaimani khe chwng protek bosor no kaham kwrwng hwnkhe chwng oro tok rathar paio. Hwnkhe aboni twi tok ratharna bagwi phaimani. Hwnkhe iko ani borok tongo oro line bwchai tongo. Hwnkhe rathar maya kho. Bwskango no tabuk boli wngnani wngkha tokha gana o no sokpaikha. Tak iko rathar khe thangsinai ta. Koitani simi oro khailaikha norok? Ang phaima wngkha hwnkhe nokni 4ta o bwchai phaio. Hwnkhe 4ta bwchai iko tak swk jora tong tong kho ta oro no. Phung 4ta ni hoite phaimani. Hwnkhe aswk bisi 25 bosor romwi oro phai tongmani. Aswk mansa khaibaimani, mane tamo mansa oro asa pholiwi ya ma tong, asa da pholi. Pholi o asa pholiwi no iko, chwng to protek bosor phai tongo, hwnkhe aboni bisingo iko buibo nuk tongo, oro jotono asa pholijagwi no phai tongo, borok si chaklaiya oro. Tak bo 2ta, 2:30, 3ta rok bajiwano boli painani. Aswk bai papaino saimiya, tak bo iko line kolokma line no kho paiya ta. Hwnkhe sema rokni slai taklai bomo hai nukjakha nwng? Mane borok bangmani. Borok bangmani iko, bosor bosor no barin tongo hinmano komiya. Protek bosor no borok to bango hai phano protek bosor no bangwi tong ta. Seman slai te kisa bari o, amtwi khe bari tong ta. Borok bo bari o hwnkha khe buini bo mansa pholi o chini wansa bosong to chini Tiprasa bosong joto nino mansa khaimani nuk tongo, borok bo phai oro boli ri phaio. Bongni bo, bong borok bo prai kwbangma no phaijak tini oro boli rina bagwi. Hwnkhe chini borok to kwbangma no tongo. Hwnkhe jeta waisa phano oro phaiya kho, chini o hatai kotor mela o waisa phano phaiya kho, nwng borokni bagwi tamo kok kwchangna muchung paithago? Phaidi, phai akoi mwtai khulum thang paidi, ba mansa khai thang paidi, hwnkhe bo oro phai akoi mela nai phaitun, bumtwi khai tam khai mela ni bwtwi wngkorok oro phai akoi mela rok guruk akoi thang paithun, hwnkhe borok mwtai chwngmo joto se mani akoi oro tabuk mwtai wng tongo, buibo mansa pholijak tongo, hwnkhe borok bo phai akoi bongni bo mansa rok tongo khai paithun, hwnkhe borok bo pholijak ano ang asa khaio, hwnkhe borok bo phaikha hwnkhe chanai ta bong bagwi bo. Hwnkhe da ni mung? Ani bumung Osit Debbarma. Le khwnai makhna khapang takhuk tei bukhuk song, chini dara Osit ni khuktwi no swrai swrai bo sai khwnarikha 25 bosor romwi bo oro o mwtai mansa khai tongphaio. Hwnkhe abo hai kheno chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Yango chwng tei khoroksa mankha khe salingani yong. Bo jani phaimani yang kebang masik. Bo jani phaimani. Phaio Subil Singh ni. Subil Singh ni. Murang Tepra ta. Mung tamo kha nini? Robi Charan Debbarma. Tamno rwksawi tini phaimani oro? Oro tini Bormura Hati Kotor mela o. Tamno rwksawi phaimani? Chwng oro tok mansik phaio, aboni bagwi chwng ma phaio. Babugrani gota. Babugrani under o chwng tini bolinani ma phaikha. Hwnkhe tiko boli rok ta kaham khe ridi tongkha chwngni bagwi. Hwnkhe chwng boli phekle chwng thangsinai ta nogo ba mela ni. Bisi bwswk romwi rogo no oro tong phai kena, mane oro hai kena? Oro phaimani ang prai 12 bosor wngkha. 12 bosor? 12 bosor wngkha. Proti bosor phai tongo? Proti bosor phai, 12 bosor phai. Mane aswk proti bosor phai tongwi mane tamo mansuk nwng asa da pholi? Asa pholi o. Chini ba bro asa pholi o. Tini khe tamo rwksawi phaimani oro? Tini tamo mansa tongwi? Tini ko nokni jemon wagada chaya rok ni mansi khaikha, nukhungni bagwi mansi khaikha, abtwi rok ta, omo phaikha ta. Mela da? 12 bosor swkang to. Oh, 12 bosor swkang phuru to sob moto wngya kho ta, tak sa poriborton wngkha. Tak sa poriborton wngkha mela. Hambai. Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk oro dukan rinai eba baniya khlainai rok bai chwng obo hai kheno chwng kok sana bagwi chaitok lainai. Chwng puilano darani bwkhago swngmung khainai, mane bisi bisi romwi oro dukan ri tongmani. Emne khe to iko 8 bosor rok wngwi oro sal tongkha ang. Nini para khe borok? Ani para khe Khowai Baijalbari. Koita rong simi nwng oro phai oro baniya ma? Miya tarik tei 2ta 1:30 ni khe phaima ta. Hwnkhe miya hopung to twi muktwi thaliya oro to borok kwbang kwbang line bo cholai cholai kha, hwnkhe chwng bo osubida nangkha kese kese wngwi aswk nangkha. Mane oro je manwi phal tongmani bahai mane selogo thangwi tong naki abo? Motamuti sel khe to kisa misa thangkha. Thaya to Himalaya, hwnkhe to phano kom bes, kom bes khe ma rilaikha ta. Mela to borok to bangkha, bangma khe enek no. Hwnkhe abo phalma khe to tongphu mal khe to langkhano. Aswk. Hwnkhe jeta 8 bosor, nwng 8 bosor khlai hai bini. Agini slai tabuk bo bahai ma tongmani phalmani ta. Phalmani da. Phalmani ta abo tam sasinai. Phalma to tini to. Tini to lekha jaya kho, sai maya kho ta, count khaiya kho. Tini bahai khe sai mane bang lab dengkha, loss dengkha. Aswk no ta. Siba. Khwnama khwna khapang takhuk tei bukhuk song. Obo hai khe norok chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Yango. Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk hathai kotor mela gurungwi phainai tong kosong lukurok bai chwng kok sanani bagwi chaitok lainai. Obo hai khe norok yango dal bidal phainai thangnai manwi khwnwi painai rok no nugwi mankha na. Abo hai kheno chwng kok sanani bagwi chaitok lainai khoroksa khoroknwi chini takhuk bukhuk song bai. Nwng da kisa kok sakha de. Yango tei bwskang borok hai ukui tongo, chwng borok bo kok sanani bagwi chaitok lainai. Nok nai tongwi soi kwrwi Muthang TV. Yong bo tani phaimani sakha de, yang camera nasi. Camera nasi. Mela, mela o ta. Mela o. Bo jagani phaimani? O, Murabari. Murabari ni. Tamno rwksawi tini phaimani? Ha? Tamno rwksawi tini phaimani? O, mela o phaikha ta. Tokra, mane tok, mansa tokra no. Bisi bisi romwi oro phai tong? Onek din dhori, je wngkha sakno. Onek din mane bisi bisi wngkha na? Ang da? Proti bosor phai ble. Hingke sema rong slai taklai boma hai ma tong, nwng phai borok bangmani sema bang khelai? Sema slai teibo bango. Tei bango. Ke bangrok bangrok. Hingke nini mung hingke? Joy Kumar. Joy Kumar. Khana ma khana khapang takhuk tei bukhuk song. No srai srai khai no seman slai taklai tei borok bango hwnwi. Hingke chwng obo hai kheno chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Amprani phaio. Amprani. Mane tamo rok sai tini phaimani? O ri dugan bagwi rwna phaio. Ri dugan na bagwi. Bisi bwswk romwi nwng oro ri dugan rikha? 4 bosor rikha. 4 bosor rikha. Mane sema rong slai taklai tam phelai baniya khaimani? Taklai baniya khaimani bisingo to onek phelaio. Borok bwskango to rang puisa kwrwi gija. Dugan pat tong phano bang phano choliya aswk. Choliya ta aswk. Hingke nini mung hingke? Ani mung khe Moles. Moles Debbarma. Acha. Nini khwnai ma khana khapang takhuk tei bukhuk song borok hingkhai ri phalnai baniya khlainai rok. Omo hai kheno chwng teibo kok sana bagwi chaitok lainai. Norok nugwi tongma khana ani bwskango yang khe ba phaio khe ba thango abo hai kheno. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. O nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao, nugwi nono ang. Khani khulasa huijagwi phano, saswmai kokno sawano nono. O khani khulasa huijagwi phano, saswmai kokno sawano nono. Nwng khwde khwnano bono, nwng khwde khwnano bono, nwng khwde khwnano bono, nwng khwde khwnano bono. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. O nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao, nugwi nono ang. Mukthangni kokno imango phano, nakhwrai kokno samani ano. O mukthangni kokno imango phano, nakhwrai kokno samani ano. Muitu de tongkho nwng khao, muitu de tongkho nwng khao, muitu de tongkho nwng khao, muitu de tongkho nwng khao. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. Nugwi nono ang wanama, nugwi nono ani khao. O nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani, o nwng swbani. Nugwi nono ang Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng thik o jorao gana o mankha, hathai kotor ni pujari bai, chwng bo bai thaisa thaisa kok salaini bagwi chaitok lainai. Puilano chwng dadu ni bwkhago swnglaimung thangano, puilano sagra dadu omo bo bisini simi khlaijagwi phaimani. Obo khai bo sok phuruni simi ang bo sasongmaya, ang je sai manmani hwnkha khai 74 rokni simi sai mano. Hwnkha khai o bura mang masamni pore hwnkha khai o mwtai hajani bo chole kha. Mwtai hajani pore hwnkha khai bini pore se yongna bo na. Yongna bo se. Lir Bhakta. Lir Bhakta ni pore Nobo Talukdar. Nobo Talukdar ni pore Nibaron Debbarma, abo Khowai ni jot, je khok joto Khowai ni do. Khowai ni pore hingka hingka no eko Nogendra abo Khowai ni na. Khowai ni. First aphuru guti tin se, abo kintu eko ron pore no borok ani ba thangani khaika chwng khaima se tabuk prai 26 bochor choli tongo running oro khaikhe. Hingke oboni pore hasing o goni 12 ring Girendra Debbarma. Hingke Girendra Debbarma ni pore hingke bini yagulo hingke bosong hwn chwng khaika. Hingke khaimani hingke chwng tangno khailai tong hingke khaimani hingke onumanik hingke mo prai 1800 ang digi rok rogo wngmani wngkha 1900 ni onek age no mo mwtai choli onek kale kale juge juge ani nana songkhe nirdisto jaga thaimya ja age huksa phuru o jaga o tamo bo mane pathor wngkha atwi boli ahai tanwi o gosokni maisa phuru aphuru phano o jaga tongo, o jaga Huleng Kamisang hinwi gana bo samno o. Erpore oro Toksa Thik para hin tongo. Yang Toksaya rok hin tongo. Bibinno pasapasi aphuru kintu mo bagan wngya kho, mo bagan wngya sini tongmo aphuru down oro chikon te se ekdom chipa se. Chipa hingka hingka mo ta se phaisa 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 ha tante tante warwi thang. Aphuru khe ekdom pura tok romwi bwsa tongo jaga se kre, tok romwi bwsa hingka no ang tok hingka ang tolo se khita jak thang hingka tak se aste aste waro hingka warman hingka wngmani hingka boho bosor mo tabuk ni ya. Prai 100 bosor ni upor wngjak. Ani je onumanik, ani je sahorma mata, ani yongsong ano je sai khnani man talo hingkai. Hingke chwng khaima se chwng se 26 bosor wngkha. Ei romni ang 1995 ni simi oro phaio. Hingke tak 2022 wng tongkha. Hingke hingkai bo ani ba bwswk khailangkha. Tei ani dabra songsaro khai thangkha ani buphani, ui kokta ani babani bwswk hingke 100 bosorni upor kisa ayang sakao kajak mo. Ani je saimani jana mo tei hingke. Ani tei aswk le ang bwswk joto twi mung tongo, abo le ang saharman sukya ta. Hingke jeta thaijing nwng samani, aswk mane tam sanai mo to agi hatai ekdom, hatai. Hatai, hatai. Mane to berna ja phan sikiri hala bo kwlai thango. Hingke o hatai rongo sabo khai gana abo tabuk je soman wng tongmani, abo sabo rok khai gana? Wngmani hingka hingka chwng 2005 o chwng aphuru mane wngkha chwng tamo hinmani ekta primary level no 10-5 taka chada collection khaiwi mono mwtaino khai tongo. Erpore oboni wngkha hingka hingkai 2005 o hingkai bortoman sana thangkha CPM sorkar grohon khaibai khata aphuru kha hingka khaite khaite hingka borok khaikha hingka tesa hapkha hingka hingka chwngbo mane chaitok laikha mono ton bagwi hingka chwngbo kisa misa khaikha hingka borok khaite khaite hingka tak abo wngmo kusuk hingka borok tesa khai plain wngkha ta aswk ta. Raja rok hai age hala phaikha ponoro wngkha yangwi bongni mayung de tamo bo kok khna ya wngphun. Hingkai oroni pathor no phuichai de mano hinwi phuicha rwna hinwi borok khe phaimani. A mayung a pathor no phuichana se naiya. Kirijak phung. Hingkai khe abtwi hinwi sai khna tagen bura rok. Hingkai o phuruni simi no oro mwtai wngo hinwi sao. Hingkai o je cherai phuru agini bwrwi sikla bai chwla sikla bol tanlaina phaimano oro. Abo ta prothom ni khe chwngno o dai bura chwngno sai khna rwkha. Hingke tanlaina phaikha khe gola laiphangni da kaisa swnamkha pho. Chwlano ta. Hingke da swnamwi haila ani mo bai pun de tanmano hinwi naima ba. Hingke nwng pun nwng le obo bai tan nainani hinwi a borokno pun wngkha bo tong rikha hinwi ri naidi hinwi. Hingke ri naima ba diriksa choi thangkha ta. Hingke ahoro simi khe bongni khe bol tol khiblai kablai koklai thangwi khe ta. Hingke khe aboni pore hingke khe emango rogo sajak kono aro mwtai tongo. Aro chati rok rina nango hingke aphuru simi chati rilaikha wnglaikha hingke khe kaisa kuisuk aro sabrum brum se ama bwsa kwnwi rok khe borok kwbang kwbang khe dogan rinai khe tamo kaisa kuisuk dogan rinai khe bini bo manwi kolok langya phung. Hingke bini nukte nukte tei kaisa bo phai ko dogan bini bo kolok ya phung. Hingke yang phaite phaite khe borok bo tei bango iko tabuk na hai ta. Taklaini slai khali tei bango seman tei aswk wngya taklai tei bangkha. Hwnkhe khalai khe tei bango hwnwi chwng bo asa khai tongo. Hwnkhe agini bura rok mwswk unnoti le phunuk malang sukliya, kom buino khai thangkha. Chini amalo khe tei tesa lama rok se kwla laikha. Hwnkhe gari rok ham man phaikha ta. Hwnkhe bongni amalo hwnkhe gari rok phai maya, bolong khe o twisa rok twi iko yang twi twisa lama soplai ma rwo. Aphuru bo ang bongni pisone kisa kisa rom gopjakha. Hwnkha khai uro bo twngsa lama soplai rwo. Obo twi twi se gari kwrwi yang khe se himlai poja poja. Hwnkha khe ta khe chwng abo soplaliya. O yang twi mang se borok thango hwnkha khe yang twi bo yang bo gari gari thangjak ayang twi mang se laisa o. O twisa abo bayang basai twi Hejamara sogwi o. Abo yasa tei lama se kwrwi. Abo bo soplai ayang twi ta khe joto yang twi bo ma. Aswk ang tei tam sanani. Je saimanmani kaisa chwng kharokno. Ang age o bura buri rok bai kusu gobwi tonjak rwkha. Hwnkhe ta khai chini chalaio hwnkha khai oro o hwnkhe tak borok ahai boysko wngkha ta. Aphuru bura rok hino, "Ei cherokno bo ma twinai, chwng simi chaglak," hinwi hino. Hwnkhe chwng khe cherok kusu taja taja ta. Hwnkhe khai bong tisino twiyo. Ekdin se walainani bo bura bai bura walalaina se nailai tongkha. Walalai nailai tongkha khai chwng le aphuru taja ble. Ei tang walainai rom bo swkak khe ayang masa ayang masa. Hwnkhe aroni bising oino dol atwi mostan khlaiwi o mela kuthum phuru phaiwi himpaio, wak nangwi jatra jat khlaiwi. Hwnkhe abono kirijago borok a burarok. Hwnkhe a pisanaino chwngno tonwi bongno phaiwi kok sapai kheno chwng ongkhor khita tamo hwnwi. Hwnkhe sarak ya ma thang. Hwnkhe iko tak sak jora tei khe ang oroni boysko no hinjak tongkha da. Hwnkhe dadu nwng to agi chwrai simi tongo. Agi chwrai simi mane oro yak barukjak ta. Hwnkhe nwng oro Ang kaijak bai ya koi. Hwnkhe nwng oro bisi bwswk romwi oro khai khana? 74 o de buphuru bo ang kaijakma khai 72 o kaijago. Hwnkhe 74 o no oro ano aphuru wngkha pujari yakho. Bolomtia hinwi chongo. Bolomtia kaisa mela. Ang oro bisingnwi bisiktam dogan se rikha. Dogan debo ani cherok bai cycle rok sanjak khe as dogan bai no cycle rok paima rikha. Hwnkhe khe aboni pore khe committee hino, "Chwng cherokno ma danai." Hwnkhe khe ano hinkha, "Nok dogan khaina nangliya, chwng bai ma tongsinai. Nok khe dogan khai rang bese bese mano." Abo khai chini kaka cherokno ma dasinai. Hwnkhe kaka no hino, "Cherokno daya sa chwng aswk thik khai manglak. Chwng bura bura chaglak ble." Aphuru simi no ano dao. Me angko aphuru angko volunteer hinwi, volunteer ya barua hinwi. Ochaini dolo. Hwnkhe barua no oithe khaika, onek bosor khaika. Khaimang khaimang hwnkha khai o chalok sanai mura bareni chini chamai phutkari bo norom kha. Bo. Mukthang TV nai tongo joto khapang twi takhuk tei bukhuk chwng puilano kha kaham yapharo. Chwng tini o jagao kok salainai Hathai Kotorni Bharat Chaudhary kamini bisini chairman borom gwnang jwk bai. Chwng omo hai kheno chwng o mela sitin simi no khlaijagwi tongo, phiya bo bosor simi khlaijagwi tongo, abo rokno chwng silainani bagwi, kahani silainani bagwi, history saimani bagwi chwng swnglainai twrwk twrwk khai chini borom gwnang jwk bai. Puilano sagra de madam, bisi bwswk romwi omo khlaijagwi tongo? Oh, puilano norokno ang hambai ma rio, Mukthang TV channel ni hoite norok phaimani bagwi. O jaga phaiwi norok chwngo jora kwbangma miya ni siming tini miya 6 tarik, tini je 7 tarik jora chwngo jora rimani bagwi norokno belai khe hambai ma rio. Tamo hinkhe obo to siri sitini siming chwng je khwnai phaimani ba nugwi phaimani. Ang to bisi mane kwdwkma wngya kho, tobo phano je nugwi phaimani, khwnai phaimani mela hwnkha o jaga agini simingno, chini okra chakra nana thakur chwngbo salango. O hatai kotor mela o belai khaino borok wngo ba o jaga je mansik khlainai rokbo belai khaino pholijago. Oboni bagwi tamo Tiprasa tamo borok jotono phaiwi o jaga jani jani mansi khlaimani o jaga mansi swbai paio. Hwnkhe swbai phaimani phole bo borok hwnkhe agini theke tabuk tei kisa mane poriborton wngjak, tamo hwnkhe agi to himwi mang se phailaio joto borokno. Kosto kosto khe oroni je mansik khlaimani pholimani sote kosto khlaiwi himwi o jaga chaya chaya nungya nungya karwi o jaga o mansino jotono asa khlaiwi puron wngmani bagwi o jaga phaiwi jotono khulum paio. Tabukbo amtwino iko thanai ang Chuitor mas ni simi, Agun mas ni simi tin bar o mela o no ang tabuk chalok kha, aphuru ni siming phano o jaga belai khaino borok jomi o, jomi mani phole bo jotono kaham kwlai, je mela o phainai rok borok jotono kaham kwlai thango, kuno kosto ta manthung, gari rok lama rogo kuno osubida rok ta wngthung, obono no ang suru o, o jaga ni je Baba Bormora ni bumungwi je phainai rok kaham kwrwngno nogo thangwi soknani wngthung. Tar ang kaisa kobokna muchungo chini je o haste haphangni je chalok tongnai rokno bo chini o Bormora, hatai kotor Bormora mela ni bagwi mane teibo kaham kaham kwlai borok o mela no borok chwngno chubachu khlaiwi chwng chubachu manani wngthung, khali Chuitor mas rogo teibo kaham kwlai chwng borok chwngno chubachu rikhai chwng teibo kaham kwlai mela no chalogwi duganang khai twlang manani hinwi kha kao ang. Tei ang tei thaisa kok kwcharna muchungo chini Maharaja no. Agi siri sitini siming khwnao o jaga je mela kuthumbo hinwi, Maharaja no bo ang kaisa kobokmung, bo chini o mela o phaiwi kisa mane o jaga Chuitor maso phaiwi bo kisa o jaga chwng bai malai phaithung, obono kaisa ani kobokmung. Hambai norokno o jaga phai malai phaimani bagwi, chwng bai kwrwng phaimani bagwi hambai. Hwnkhe khwnama khwna hwnkhe oro bwswk generation mane koi kusung jotwi oro ochai rok khailang khana, bo hai ma tong? Obole ang bwswk kusung kusung jora tei oro khlai langkha, abola ang bo aswk sasugwi maya. Hwnkhe norok bai kok kwrwngwi borok salaina ochai rok oro pujda rok tongo, ochai rok tongo. Borok hwnkhe mota moti kwcham wngjak, borokno norok bai kwrwngnai, borokno norok kisa kok swngdi, borok norokno puilani simi paithak jora borok je sai manmani, obo norokno sawi khwna rinai borokno. Aswkno hambai. Hwnkhe aswk bisi bisi, aswk bisi bisi romwi khlai phaimani, hwnkhe agini slai tabuk tamo phelaimung tong o 2022? Taklai tamo phelaimung tong? O, agini sai hwnkhe taklai je nungma to onek agini bai difference, tam hwnkhe belai khai o jaga borok taklai belai khai borok bangkha, bangmani sote bo se oro bolom steya tongnai rok borok jotono control khlai tabuk swk jora rohorwi no tongo, kunu o jaga wngkho, tabuk swk jora hwnkhe kaham khaino cholilai bo tongo eko abono ta. Kaham kwlaino thangbaino wngthung je phainai rok, aswkno hambai. Madam, takla paithak digi thanglai simi paithago je oro mela waisa phano phaiya kwrwgo. Nwng tamo borokno kok kwchana muchung? Chini tong kosong. O tong kosong luku songo kwcharna muchungo. Phaibaidi jotono o jaga chini hatai kotor Bormura ter mela o phaiwi jotono hohom dodom khlai phaiwi o jaga jotono khulum paibaidi. Tei nabo naiphai baidi je jara nukya tongnai rok, aswkno kok. Hambai. Ge khwnai ma khwna madam khukti madam mung tam sikon? Ani mung hwnkhe Phulurani Debbarma, ang ani bisi no kwlai omo 12 chokdri bisini ang o mela no tak bai tin bar chalokha, aswkno kok. চালো, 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 চালো। Aswk no super hit oil Tripura oxygen no sabo thanda. Nwng khe bo thanda nwi ha kutung. খাইলে ঠান্ডা, না খাইলে গরম, ইঞ্জিনে গরমে ঠান্ডা হয়ে যায়। যেমন মাল, যেমন কাজ। Abo swkang borok sobo kaham bo nungdi, habai abo swkang borok khai nungdi. 10 টাকা glass. Super hit. all Tripura, Oksingma sorbo thanda. Thanda, thanda, thanda. Nwng khe bo thanda, nwng he kutung. Swkang test khai di. Chalo, chalo, chalo. Borok goi thangla. Super hit. আসলে super hit, দারুণ কি কেলা, দারুণ কি মজা। খাইলে ঠান্ডা, না খাইলে গরম, ইঞ্জিনে গরমে ঠান্ডা হয়ে যায়। যেমন মাল, যেমন কাজ। ওই, কয়টা? চালো, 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 চালো। Nwng nai phai di. Swkang test khai di. Hamya ba nwng de, hamya ta nwng de. Tongma de. Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tini haini hai hathai kotor mela man phaikha. Tripura hasteni sinimung manjak juice khaina kwrwng, thanda khlaiwi buino bokhorok kwchang ri manai, bwkha kwchang ri manai. Abo hai bai chwng oro kwrwng kwrwng thai jagano bo bazar rok hindi nini kwbangma thai jagano Borkotha rogo chengdi nini yang Hesamara amtwi hai rogo kwbangma jaga rogo thangwi bo o juice no phalo. Amo hai khe no chwng borok jotono sini manai All Tripura Kokborok, All Tripura Akshay Kumar hinwi bini oro banner swijak chwng. Abo hai khe no chwng oroni founder eba oroni swnamnai chwng bo bai kok sanani bagwi chaitok lainai. Puila no sagra de kaka, nini mung tamo? Ani mung Akshay Kumar. Akshay Kumar na? Nwng omo khlainani swkang nwng bo jaga swrwngkha nake swrwngya khe, nwng sain saichung no wngkha abo? Ang age cherai phuru je somoy bazaro wngkha o wansa masa phal tongo do. Hwnkhe aphuru bwswk 5 puisa glass. Hwnkhe bo phalo tamo sikren dui. Ulo khai ang nogo phaiya kwnwi. First e mane 10, aphuru 5 taka ni chini naharwi. Aphuru somro naharwi. Aphuru ang o khai naikha. Aphuru khaino khaiya kwnwi, ulo khaino buino khani naikha. Jamirok riya kwnwi. Aphuru khaino ang chalu khai naikha, Chocholino bazaro. Ulo khaino ang first e phalkha, je somoy oro phaiphuru khai, 4 puisa glass. O bormoro phaiphuru khai 4 puisa glass, aphuru oro kwrwi kichu mo murti kaisa no, mondir kaisa no. Mo tila simi, mo tila joto no bolong mang. Ulo khaino oro hoite thangkhai no, o bwrwi phang sati. Aro phalikha. Erpore phalikha no engo to se thangkha, jekhini mela ang thang Unokuthi o thangkha. Unokuthi o phalikha. Aphuru kheno nini Masili rogo, Boro Kathal, Mandai, Esra, Poddobil, Champahawar, erpore Hatkata, erpore Ratanpur, erpore nini yango Tulasikor, Bantakhaura, erpore nini yango Mohanpur, erpore Sabrum, hingke erpore yango ta kaisa tongo mela Borma Kundu. Ang jo jaga no semna mela jon thangkha. Hingke aphuru phalkha tamo ang rate khaikha. Mase oro khoksa ni khongni ulo khe 5 taka khaikha. Ulo khe no manwi aste aste bare khe, ta khe matro 10 taka khaikha ang. Hingke mo bai no motamuti ang songsar choli tongkho ta. Nwng to hingke cherna eba khoksa khongni simi nwng chengwi phaimani. Tini se jora tabuk je chwng oro nugwi tongmani khe 10 taka o sok paikha. Hingke nwng abo bo bisini simi rogo chengkhana abo? Ang khaimani motamuti 25 30 bosor choli tongo. 25 30 bosor. Bo bazaro agi puila prothom bo bazaro nwng chengmani? First bazar khe Champahawar. Champahawar. Champahawar ni pore yagulo boro? Champahawar khe no yango Hejamara phainaikha. Hejamara hoite ene Basaibari rogo, Behlabari rogo, Podobil rogo, na Podobil kha motamuti one no ani bebsa chalu wngkha ta. Aro khe mela kotorni khaikha ta, chalu khainaikha ta, oro khe bui sadi order no haro. Hingke ang sakha sadi order khai, hajira khe 1000 taka, aphuru chukti hingke nini 4000, 5000 mane borok buji sa, aphuru khe ano bui twlang laikha ta. Ang number rok ri rwi akonwi. Hingke oro nini tam tam manthok mane sudu abo juice simi da? Ang oro ta khai khaikha, agi khai juice khaio, ta tei kubun item rok khaikha ta. Tamo tamo abo item? Bugini rok, kuai rok, ate khe item bari rikha ta kubuni. Hingke nini mo aswk swnamjagwi bui oro nwnglaimani, bui nono nwng paimani yagulo tamo sa? Bui khe to, bui khe sabo motamuti ta jotono mane ang kaham aboni swkang sabo ani swkang pura direct ang phurugo kunu original mangno ang khai phurugo. Ang kha nini kaham khe bo nwngdi, hamya khe ta nwng swkang test khai di. Erpore kaham khe nwngdi, hamya khe ta nwngdi so. Omo je juice swnamani, abo khe tam, bahai khe tam tam riwi swnam? Oro se digo, nini apple digo, angul digo, modu digo, chini digo, som digo, erpore anaros digo, are khe mang mai so, erpore jamir riya kunui, ek loge mix khainai khaio. Hingke jeta nwng oro ati khe juice khlaimani, abo khe nini kaisa dokan hinwi de tong naki haino ayang ayang dokano mane bazaro gurugwi phalo amtwi ja? Eko jekhini bazaro hwnkhe ang pai ako aro sram si khai rita. Acha, hingke chwng kok salaikha chini Akshay Kumar bai, Akshay Kumar uncle bai, amo hai kheno norok nai tongwi Choi Kwrwi Mukthang TV chwng teibo phunukna bagwi chaitok lainai, hambai.